kardom isi thidunga birta ke pachini kang tungdu birta lahen lo patumi ani kang sam bor kunduli khonari senararong Nagaon district ke parlo lo hadak karbioso jui bom dam bomal hadak ledam roklo patumi ani kang sam ama se hadak arong sol se khangnun cheklo lapen also men kache thana tingke dhoniram bi puse je than lo lapen labang so api apomen chichini ne lapen ke arong men chichini ne lapen kodaksi logi charli dunma lata alang mithang che than dekti lase nona mat ke borkunduli honari arong along sorkari gambura akihai omir senar alang lilong sidulo alang lihem senon padukoklo lase prabjin pen labang so aphan kachinia tum an ahema sor phan birta palei kha lapen ahema tum tai jongsi birta chilong lo blotan ke naga ching thum je phansi pachini ponlo ahem ke la bangso also ke do non jasemet ke do ahem ke bor kunduli honari arong Nagaon district Kuchiatuli Chariali pen kilometer pho damlo tangke labang sorong ke ledampo lase hadak sorkari gambura hem akehai omir senar alang li hemsi labang so non jasimet ke padukoklo lase prabjin pen kaching thum dam seragi phanse nirutumin pen pachini ponlo kardom